Xawm Khwm. Ntxawm Khwm muaj hnub nyoog 23 xyoos, tuaj lub zos Wauchula, South Florida tuaj. Noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshab. Ua ntej hab tshwj xeeb thov hawm txug ib tsoom nom tsoom tswv, ib tsoom coj noj coj ua, khab nab khab ma kav, lossis yog ib tsoom judges uas yog vim muaj mej Niv Khwv ntsuab hnub hmo ntuj, mov lawv tsis tau noj, dlej lawv tsis tau haus, los mej yeej tsis khuv xim mej lub dlaag lub zug li. Mej muaj lub sab dlawb paug tsim tau peb Hmoob International lub paj tsab peb caug rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug. Es ntawm no kuv yog Maiv Ntxawm, nkauj Hmoob xeem Kws, nyob rau huv Wauchula, Florida tuaj. Hnub no lub ntsab lug kuv xaiv tau yog tuaj has txug peb Hmoob txuj kev tsis sib hlub. Es txawm kuv yuav has tau sab leej twg me ntsis lawm los thov mej zaam lub txim pub rau kuv hab. Es ntuj tsim teb raug peb Hmoob yeej ib txwm tsis sib hlub. Es yog vim le nuav peb has le muab peb tug Vaj Moob tua pov tseg, es peb has le tsis muaj teb chaws lug ntsug hlua nyob ua ntu quas zug. Es ib txheej nim dlhau ib txheej, ib tas nim dlhau ib tas, lug txug rau tam sim nuav peb yeej tseem tsis txawj sib hlub. Es txawm peb tuaj txug rau lub teb chaws vam meej ntawm nuav lawm los tseem muaj qee tug nwg tseem coj nwg lub sab yav ntuj qub qaab. Es tsis has txheej tam sim nuav los yog txheej thaum ub, peb yeej tsis sib hlub sib fwm, tsuas hnov has sib ntxub hab sib cais xwb. Es yog vim le nuav peb has le tsis muaj lub teb chaws lug ntsug hlua nyob, tsis muaj tug nom lug ntsug hlua hu. Peb has le tawg lug ua koj paab kuv pawg. Peb txuj kev hlub has le pluj rau tom qaab has, pawv rau tom qaab teb. Peb has le tsis muaj txuj kev sib hum xeeb. Es xyoo nuav yog kuv muaj txuj moo tsaug, mej xaiv tau kuv lug ua tug ntxhais nkauj ntsuab rau peb Hmoob International lub paj tsab peb caug. Kuv yuav muab kuv lub dlaag lub zug hab lub peev xwm lug txhawb peb ib tsoom haiv neeg Moob, saib saib peb puas yuav sib hlub tau, es yuav lug koom lug ua ib paab, koom lug ua ib pawg. Kuv kuj tau has tas, tug ntse yuav tsum qha tug ruam, ho tug ruam yuav tsum fwm tug ntse. Tug muaj yuav tsum hlub tug pluag, ho tug pluag yuav tsum txhawb tug muaj hab. Peb haiv neeg Moob, tij yuav tsum noog kwv lug, kwv yuav tsum noog tij qhuab, es peb has le tsis zoo le miv noog nyaj qawg puab qaab tug ntsuab. Kwv yuav tsum noog tij lug, tij yuav tsum noog kwv lug, es peb has le tsis zoo le miv noog nyaj qawg puab qaab tug. Es kuv tsoom haiv neeg Moob ntsuab no, mej puas ncu thaum peb tug txiv Vaj Moob nim tau cais peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej ntawm no? Es nwg nim tig loo lug saib peb ib tsoom haiv neeg Moob, es nwg lub kua muag nim ntwg si, es nwg nim seev nwg lub suab quaj txhawj txug peb haiv neeg Moob, es peb yuav nyob le caag vim tsis muaj nwg ntsug peb nyob. Es txawm nwg tuaj txug rau lub teb chaws vam meej ntawm no lawm los nwg lub sab yeej tseem quaj thim yug txug peb tsoom haiv neeg Moob. Es nwg nim naj mob suav cov hnub qub, xam ib txuj hau kev uas nwg yuav coj nwg ib tsoom haiv neeg Moob tuaj ntsug nwg nyob rau lub teb chaws vam meej ntawm no. Es txuj kev no nwg yeej tsis txawv, txuj kev peb taug tam sim no ho dleb. Es txawm peb tug txiv Vaj Moob tau ncaim peb moog ib zaag ntxiv lawm los nwg lub sab yeej tseem quaj thim yug txug peb tsoom haiv neeg Moob nyob tom qaab. Es kuv tsoom haiv neeg Moob, mej puas paub has tas peb tug txiv Vaj Moob nwg tseem saib ntsoov peb ib tsoom haiv neeg Moob txhua leej txhua tug? Es nwg nim tig loo lug saib peb ib tsoom haiv neeg Moob txhua leej txhua tug, es peb nim tsis txawj sib hlub. es nws lub sab niam quaj thim, txhawj txug peb ib tsoom haiv neeg Hmoob has tas peb yuav nyob li cas, vim tsis muaj neeg ntsug peb nyob li yav thaum ub lawm. Es kuv tsoom haiv neeg Hmoob, kuv tu mej sab, es cas yuav tu kuv sab ua luaj no? Peb yuav cas peb tug txiv vaj Hmoob lub kua muag ntws si lawm moo pes tsawg tas, es peb mam li tsawg sib hlub sib fwm li nws lub sab xav. Kuv tsoom haiv neeg Hmoob, peb yuav tsum lug sib hlub sib fwm, es peb haj le vam meej li luag lwm haiv neeg, es tsuas muaj luag lwm haiv neeg ntshaw peb haiv neeg Hmoob xwb, es txhob muaj peb Hmoob ntshaw luag lwm haiv neeg. Peb yuav tsum nco ntsoov has tas peb no peb yog Hmoob, peb lub ncaj ntswg tseem plab, peb cov plaub hau tseem dlub, peb le tso ntsha yog Hmoob cov. Peb yuav tsum lug hlub peb tsoom haiv neeg Hmoob, vim has tas yog peb tsis hlub peb haiv neeg Hmoob, ces yeej yuav tsis muaj leej twg lug hlub peb haiv neeg Hmoob lawm. Peb nco ntsoov has tas peb thoob sab koom ntsws ces yog zug, peb sib txhawb sib fwm ces yeej yuav mus txug. Es thaum kawg no kuv thov kom peb Hmoob lub npe nyob ruaj li zeb, khov li tsua, kom yav tom ntej peb txawj txawj sib hlub es peb tug txiv vaj Hmoob haj le nyob kaj sab lug. Ua tsaug ntau.